Lalela, nxa uThixo esithi baleka, baleka brother. Nxa ilizwi likaMlimu likuxwayisa, likunika instruction, so lisithi baleka, baleka, phuma entweni umlimi athi uphume kiyo, baleka lapho uThixo athi ubaleke khona, ngoba size lapha emhlabeni siyize singazanga nalutho, kusobala siyakuphuma futhi singaphathanga lutho. There must be a difference, a distinct difference between a child of God and a child of the devil. Laba babili abalabuhlobo, abahlobananga ngitsho. Kuphi ukuzwana kanti komhedeni lomkristu? Lalela ngikutshele sihlobo sami, phuma ezweni, phuma ebantwini ababi, yekela izinto zakhona, chiyana labantu ababi, phuma endleleni zakhona, lenkulumo zakhona, lezenzo. Ubizileyo ungcwele, nawe futhi kumele ube ngcwele. Ithuba esilenzelwa ngumlimi khathesi kulizona lezi zikhathi ezimbi esiphila kizo khathesi, so thina esifike lezi nsuku zokugcina. Lalela mhlobo wami, kumele inhliziyo zethu zihlanziseke zibe mhlophe. Manje namhle ekuseni sondela, glory to Haleluya, igama lenkosi malibongwe. Silobe ezithandekayo, manje sokuyisikhathi selizwi lenkosi. Asicimezeni sonke sikhuleke. Thixo kaAbrahama noIsaka noJakobe, siyakubonga Baba ngokusa kwanamhlanje. Nanti usuku Baba usiphe lona, siyajabula Baba, siyathokoza ngoba sesihlezi ethebulini lakho. Wena uyendlala ithebula lami ngaphambi kwezitha zami. Thixo wami, usidlisa ukudla Baba ngezikhathi ezinzima, lapho Baba izwe lonke liphakathi kwenkangala, kodwa izwi lakho Baba liyasisuthisa Baba imphefumulo yethu. Ngiyabonga Kristu ngokusiphuzisa amanzi okuphila. Sesihlezi Baba, sesilindile Nkosi yami, nanzi inhliziyo zethu ziphakamele wena Baba. Sibusise ekuseni ngelizwi lakho. Khuluma kithi ukuze sibe yilokho othanda sibe yikho khona. Bese uselula isandla sakho uzale kutsha, ungcwelise, wembese ngamandla kaMoya oyiNgcwele, uphilise bonke abagulayo. Sebenza imisebenzi yonke le Baba ngegama likaJesu elimi njalo kuze kube phakade. Amen. Zihlobo ezithandekayo, siyambonga uThixo osibuthanisileyo namhla ekuseni futhi. Ye, sibuthene. Ah, lalapho khona khona lapho uJesu khona khonapho. Ngoba phela usithembisile wathi lapho kubuthene ababili noma bebathathu ngegama lami ngikhona phakathi kwabo. Manje siyadlulela phambili sifunda ilizwi likaThixo eliyilo eliyisibane somphefumulo wethu. Esikufisayo zihlobo zami yikuthi ekugcineni kokukhonza siyembona uThixo. Sifuna nxa sisuka lapha ezweni, uma sisuka ngendlela yokufa, sife ukufa komuntu olungileyo, okuyigugu emehlweni kaJehova. Noma impalampala ingakhala isithole siphila. Haleluya. Sizwe siguqulwe masinyane ngokuphazima kweso siyohlangabeza inkosi emafini. Manje zihlobo zami, asizweni intando kaThixo namhla ngathi sonke lapha esilizwi la esilizwayo ilizwi likaThixo. Masinyane ke asifikeni kuMateyu chapter 5 verse 8. Siyabonga uThixo sivumela siqhubekele phambili ngendaba yobungcwele. Ye, impilo engcwele ephilwa ngumuntu ongcwele. Matthew chapter 5 verse 8. Babusisiwe abamhlophe ngenhliziyo ngokuba bayakubona uThixo. Amen. Ngizaphinda futhi, babusisiwe abamhlophe ngenhliziyo ngokuba bayakubona uThixo. Amen. Abayakubona uThixo ngabamhlophe ngenhliziyo. Lobu buhlophe benhliziyo buzalwa yikungcweliswa kwenhliziyo. Inhliziyo le iyabe iqale yazalwa kutsha ligazi likaJesu. Bese isingcweliswa kusitshunwe impande yesono. Umuntu ke abesengcweliswa inhliziyo yakhe ibe mhlophe ihlanzwe ligazi likaJesu. Naye uKristu ukuze abenze abantu babe ngcwele wafa ngaphandle kwesango. Lithi izwi likaMlimu asiphumele kuye ngaphandle kwesango, ngaphandle kwekhamu. Haleluya! Ukuze phela singcweliswe inhliziyo zethu, sisokwe inhliziyo zethu kwenzela ukuthi sibe mhlophe ngenhliziyo, ngoba phela ukungcweliswa kwenhliziyo kuveza ubungcwele. Izithelo zebungcwele ziyavela ke empilweni yomuntu ongcwelisiweyo. Haleluya! Umuntu ongcwelisiweyo ulenhliziyo elungisiweyo. Ubungcwele lobu, ubuhlophe benhliziyo zihlobo zami, buyafikeka umuntu ekhona lapha ezweni. Umhlaba lobunjalo, izwe lilibi kangaka, kodwa malibongwe igama lenkosi. Igazi likaJesu liyasihlanza kukho konke ukungcola okomzimba nokomoya. Uma thina sivuma ukuzisondeza, sizinikela, sizihlukanise lomhlaba, sisondele enkosini uJesu, uyasihlanza ke imphefumulo yethu kukho konke ukungcola. Injongo, zihlobo zami, yokuthi abantu babe mhlophe ngenhliziyo yikuthi babone uThixo. Haleluya! Ekugcineni kokukhonza, ekugcineni kwakho konke, sifuna ukubona uThixo. Ye, ngiyafisa nami ukuthi ekugcineni kwenkonzo, ekugcineni kokukhonza lapha emhlabeni, zihlobo zami, siyebona uThixo. Haleluya! Manje lithi izwi likaMlimu, babusisiwe abamhlophe ngenhliziyo ngokuba bayakubona uThixo. Ubuhlophe benhliziyo buyakwenza sibone uThixo. Sihlobo sami, lawe ngiyakukhuthaza ekuseni, lalamela kulokhu ukuba ube mhlophe ngenhliziyo ukuze sibone uThixo ekugcineni. Ye, siyavunyelwa, imvumo ikhona yokuthi sonke esikhonza uThixo ngendlela yokuzalwa kutsha, sonke esimlandele uJesu ngendlela yokuthethelelwa izono, lalela sihlobo sami, siyavunyelwa ukuthi sibe mhlophe ngenhliziyo. Imvumo ikhona, yikho uJesu igazi lakhe likhona ukuze lihlanze inhliziyo, yenziwe mhlophe. Haleluya! Kususwe impande yesono, kubuyiselwe ubungcwele emuntwini obawa laphana ensimini yase-Edeni. Ukumfuza uThixo ngobungcwele kwawa, kwalahleka. Umuntu wasale zala abantwana asebefana naye, bengasamfuzanga uThixo, kodwa besebefuza yena ngokona nangokukhohliseka kwempilo. Bazalwa bengcolile, bazalwa beyizoni, bazalwa bebabi, bazalwa bengafanelanga kuThixo, bengafinyelelanga ebukhosini bukaJehova, kodwa bathethelelwa ngesihle, haleluya, ngegazi likaJesu Kristu weNazaretha. Besokusithi sebethethelelwe ke, sebezelwe lapha endlini kaAbrahama, haleluya, sebezelwe endlini kaIsrayeli. Bazalwa nje endlini le kulesivumelwano esiphakade phakathi kuka-Abrahama noThixo, haleluya, nendlu yakhe, ukuthi ozalwayo lapha kwaIsrael lapha, ye, ozalwa lapha esiKristwini lapha, ozalwa kutsha, kumele asokwe inhliziyo. Amen. Kumele angcweliswe inhliziyo. Haleluya! Igama lenkosi malibongo. Uyabona sithandwa sami, nxa usuzelwe kutsha, dlulela phambili ungcweliswe inhliziyo yakho. He, lalela mhlobo, lawe mntanami, lalela, lalela mntomtsha. Loba uyihlo nonyoko bengabangcwele, bezelwe kutsha, bangcweliswa, bembeswa ngamandla kaMoya oyiNgcwele, wena wasuzalwa yilaba babili bengcwele phambi kukaThixo, bemhlophe ngenhliziyo, lalela. Umbantu bona laba ababili laba abangcwele kabazali umuntu ongcwele, hayi, bazala umuntu olesono semvelo, laye omele aziphendukele ezonweni zakhe yedwa, azalwe kutsha naye futhi lo mntwana adinge ukungcweliswa kwenhliziyo. Ubungcwele abuchiyelwana, ah? Glory to God. Akulalifa ukuthi ubungcwele umuntu athi ubaba ungcwele, therefore uzazala abantwana abangcwele. Hayi, omunye nomunye kumele angene umsebenzi wokuphenduka ezonweni, azalwe kutsha, abesedinga ke ubungcwele. Susiba mhlophe ngenhliziyo. Igama lenkosi malibongwe. Wonke umuntu ufaneleke onesifiso sokubona uThixo abe mhlophe ngenhliziyo. Yeah, abe mhlophe ngapha phakathi. Lalela ngikutshele sihlobo sami, ukulunga kwesintu akwanele. Ukulunga kwemisebenzi yesintu akumphelelisi umuntu. Kodwa omunye nomunye kumele abe mhlophe ngenhliziyo. Ukulunga okubalwa nguThixo ngokwenhliziyo emhlophe, okuvela ngaphakathi, okuzalwa yibungcwele. Lokho ke kulunga lokho, igama lenkosi malibongwe, kusakhela kumbe kusenzela indwangu kaKampokwe enhle. Ekhazimulayo. Igama lenkosi malibongwe, eyikulunga kwabangcwele. Imisebenzi elungileyo oyenzayo mzalwane ayinyamalali, kayitshabalali. Nxa usenza ukulunga unika umlimu imaterial, haleluya, yokuthi wenzelwe indwangu yikakampokwe enhle ekhazimulayo. Igama lenkosi malibongwe. Leyo ndwangu enhle ekhazimulayo ekakampokwe ikulunga kwabangcwele. Sizoyembatha lengubo mhla izikhathi sezigcwalisekile, nxa sesifikile isikhathi sokuba sembathe njengokutsho kwezwi likamlimu ukuthi umtshado wewundlu usondele, nomkayo uzilungisele, wembethe ingubo kaKampokwe. Haleluya! Ingubo enhle ekhazimulayo ekaKampokwe iyikulunga kwabangcwele. Uyabona ke, sithandwa sami, ukuthi umuntu uyakwanisa ukulunga elapha emhlabeni, abe ngcwele elapha ezweni. Ake siqhubeke sizwe ilizwi likaThixo ngempilo le engcwele evezwa yikungcweliswa. Sonke masinyane asifikeni ku-1 Timothy, 1 Timothy chapter 6. Hallelujah. 1 Timothy chapter 6 verse 7. 1 Timothy chapter 6 verse 7. Sifunde khona masinyane, sihlobo esithandekayo. Phangisani sifike, bantu bakamlimu, silithandeni iBhayibheli, silithandeni ilizwi likamlimu, sifunde khona. Sengitholile ke, sengiyafunda. Asizanga nalutho emhlabeni, kunjalo uxolo, kusobala singemuke nalutho. Amen. Asizanga nalutho emhlabeni, kusobala singemuke nalutho. Uyabona, into zalapha ezweni asibuyanga lalutho, sibuye singelalutho, sizasuka ezweni singelalutho. Yikho kumele singathandi izwe nezinto ezisezweni. KwabakaThixo, kwabazelwe kutsha, akumelanga bathandizwe nezinto zesezweni, ngoba sizangala lutho emhlabeni, kusobala futhi singemuke nalutho. Konke kwalapha emhlabeni, uthi umchumayeli, yize leze, inkathazo yenhliziyo. Manje mKristu, inhliziyo yakho wena okhonza umlimo mayinganamathele entweni zezwe. No, phuma, yekela izinto zezwe, asizanga nalutho, kusobala asizisukela lutho la. Izwe liyasala lezinto zalo, asizanga nalutho, so singathathi lutho lala. Ungabambi. Uzwile wena sihambisa sezulwini, ungabambi izinto zalapha, ziyakubambelela, ziyakuqedela isikhathi, zikubambelela too much, zingcolisa umphefumulo wakho. Othanda izwe kaphelele othandweni, othanda izwe uthando lukaThixo alukho phakathi kwakhe. Asizanga lolutho emhlabeni, akumelanga sithande izinto zakhona. Kusobala ukuthi siyamuka futhi singela lutho futhi. Manje yekela izinto zezwe mKristu, yekela ilizwe lezinto zalo, yekela imisebenzi yezwe lezinto, imisebenzi yezwe ihambe labezwe, wena kayisuwe wezwe njengoJesu kasiye wezwe. Ngakho zahlukaniseke, phuma ezweni. Haleluya! Yekela umhlaba, yahlukana nawo. Asizanga nalutho lapha, kusobala ke asingemuke nalutho futhi. Verse 8: uma sinokudla nezambatho asename, yeneliswa ngolakho. Uzwile mzalwane, olakho khona lokho. Amen. UThixo kakukuyekela uhlupheka, uza kunika okokudla okwaneleyo. Haleluya! Siphe namhla ukudla kwethu, njengokuthandaza esakufundiswa inkosi. Siphe namhla ukudla kwethu kwemihla ngemihla. Ekwekuseni umlimi uza kunika okwaneleyo, okwemini uza kunika okwaneleyo, okwantambama uza kunika okwaneleyo. Igama lenkosi malibongwe. UJehova ungumalusi wami, angiyikuswela. Lalela sihlobo, ugcinwa ngumlimi wena, ungabi le ndaba lezwe, ungabi le ndaba lezinto zomhlaba, ungagijimisani lezinto zezwe. Asoze semukela lutho lapha ezweni, lapha konke kuyasala la. Asizanga lalutho emhlabeni, siyaphuma futhi singela lutho. Yikho ke lithi izwi kamlimi, nxa sinokudla nezambatho asename. Verse 9, abathanda ukufuya behlelwa ukulingwa nogibe nezinkanuko eziningi eziyize ezonayo, ezitshonisa abantu ekufeni nasekubhujisweni. Uyakuzwa lokho? Lalela sithandwa sami, uma sinokudla nezambatho asename. Ya, asename sihlobo sami. Inhliziyo yakho mayihlaliseke. Uzwile mzalwane? Inhliziyo yakho mayihlale phansi, wazi ukuthi uThixo kayikukushiya, kayikukufulathela, kayikukwekela ulamba, uza kunika okweneleyo. Igama lenkosi malibongwe. Kuthiwa lapha abathanda ukufuya behlelwa ukulingwa nogibe nezinkanuko eziningi eziyize ezonayo. Yabona inkanuko lezi zezindlela lezi zasemhlabeni, lezokuthanda ukufuya nezokuthanda izinto zomhlaba, ziyona mzalwane, ziyona, ziyawuwona umphefumulo, ziyawuphambanisa, ziyawungcolisa. Ungcolisa ingubo kaKampokwe, ungcolisa ingubo yakho yomtshato wakho newundlu likaThixo, ungcolisa impilo yakho, uyazonela imihambo yakho, uba lamabalabala namatshatha-tshatha ngokugijimisana nento zomhlaba. Mkristu, wo mana, yekela izinto zomhlaba, ungagijimisa izinto lezi. Kule nkanuko ezimbi khona lapho, zilugibe, ngamanye amazwi ziyathiya umphefumulo, ziza kubamba. Uzathiwa ke, ikubamba imjibila kaSathane, ugijimisa izinto kanti uthatha izinto zikaSathane uyazibamba, so kanti udla iwuka kaSathane. Suzabanjwa uDiabolos, uhlahlathe leganga, ugijima udinga izinto zalelizwe, uthanda izinto zalomhlaba. Lalela, ziza kubamba. Kunoxhaka kaSathane khona lapho ezintweni zomhlaba lezi, ezinkanukweni lezi, kule goda likaDiabolos. Nxa ugijimisana lakho umuntu ongcwele, nxa ugijimisana lakho wena okhonzayo, kuye kubamba, so kukungcolise brother, kukungcolise dadewethu. Ekugcineni kuyakona lokhu, uyabo? Ungathandi izwe, asizanga nalutho ezweni, kusobala singemuke nalutho. Kuthiwa lapha lezi zinto ngezonayo. Ekugcineni kuthiwa lapha umzila wokucala wokugcina uthi ezitshonisa abantu ekufeni nasekubhujisweni. Awu, usizo olunganani! Umuntu obezikhonzela umlimu, ethanda umlimu, kodwa wenele ukugijimisa into zomhlaba kuphela, wenele ukulandela ilizwe, wenele ukuthanda ilizwe lezinto eziphakathi kwayo, nango ezibambisa ngemjibila kaSathane. Inhliziyo ibanjwe lapha, umphefumulo ubanjwe lapha, iminakano ibanjwe lapha, uthiwe wabanjwa ngamagoda kaSathane njengempukane kumbe isibungu esibanjwa ebulenjini bespider. USathane ufaka ubulembu bakhe ezweni. Qaphela mKristu, asiwo wezwe wena, njengoKristu engasiyo yezwe. Lalela, ungagijimisa umhlaba, uSathane wendlala ubulembu everywhere. Ule jealous namaKristu, ule jealous labazelwe kutsha, ule jealous labangcwelisiweyo, kafuni baye ndawo. Ufuna ukubabamba ukuze kuqine nabatshonise ekufeni nasekubhujisweni, balahlekelwe ngumqhele wabo. Lalela sithandwa sami, kulogibe lapha entweni zomhlaba lapha. Phuma brother, phuma dadewethu, ungathandi izwe lezinto esezweni, ungaqali. Phuma, yekela, phosa phansi. Utsho njalo umbhalo, uThixo utsho njalo. Phakathi lapha ezweni uSathane wendlale umabhule wakhe, ufake ubulembu Sathane. Ho ho, mntakamlimi, uzathuthuthu yathi lapha ugijimisa ubanjwe. Njengempukane icina isikhala zirr, akusebenzi. Usathana uyakuqhobe khonapho, ubanjiwe ezinkanukweni zomhlaba, ziyisihibe, ziyumjibila. Ekucineni izinto lezi ziyakona wena, zingakona sihlobo sami. Lalela ilizwi likaMlimu, uthi umbhalo ezitshonisa abantu ekufeni nasekubhujisweni. Uyabona, uyaluza uThixo, awusamboni, sutshone ekufeni. UThixo awusamboni, sutshone ekubhujisweni. Izulu awusalingeni, sutshone ekufeni. Izulu awusaliboni, sutshone ekubhujisweni, ngenxa yokuthi ugijimisa into zomhlaba. Lalela wena, nyomuke entweni zomhlaba, baleka, phila impilo engcwele. Gama lenkosi malibonge. Phuma entweni ezimbi, phuma emhlabeni, ya, phuma sibili, uphambane nawo umhlaba. Loba bangaze bathi kona ntweni uyahlanya, inkonzo yakho kumbe isonto yakho ikwenza ube njani, vele kunjalo. So ukulunga kwenu, uthi uJesu, kumele kudlule ukulunga kwabaFarisi. There must be a difference, a distinct difference between a child of God and a child of the devil. Laba babili abalabuhlobo, abahlobananga ngitsho. Kuphi ukuzwana kanti komhedeni nomKristu? Kungaphi? Kuphi ukuzwana kobunyama nokukhanya? Kungaphi? Lalela ngikutshele sihlobo sami, phuma ezweni, phuma ebantwini ababi, yekela izinto zakhona, chiyana labantu ababi, phuma endleleni zakhona, lenkulumo zakhona, lezenzo zabo. Wena ubizelwe ebungcweleni, wena okubizileyo ungcwele, nawe futhi kumele ube ngcwele ngemihambo, ngezenzo, ngemicabango nangempilo. Inkosi mayikubusise. Khangela ukuthi lo msebenzi onganani. Uyabona, ungaba ngumKristu, ungaqala lolu hambo, awu relax. Akula sikhathi sokurelax. Phaphama, qaphela ukuthi ukhangeleni, udlani, usebenzani, ubambani, ukhulumani, ngoba umhlaba uyangcolisa. Lo konke kuyangcolisa, konke okusemhlabeni kuyangcolisa. Qaphela ke mKristu. Kuthiwa lapha, asiqalise kuverse 10: abathanda ukufuya behlelwa ukulingwa nogibe nezinkanuko eziningi eziyize, awu bakithi, ezonayo, ezitshonisa abantu ekufeni nasekubhujisweni. Lezo nkanuka lezo, ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Uyezwa mKristu? Abanye ngokuyifisa bahlubukile kukholweni, bazigwaza ngezinsizi eziningi. Uyabona mzalwane, kakutshiwo ukuthi bagwaziwe, hayi, kodwa bona bazigwaza ngezinsizi eziningi. Lalela kuhle, umbhalo uthi ukuthanda imali, ayisho imali, ukuthanda imali impande yakho konke okubi. Abanye ngokuyifisa bahlubukile kukholweni, bazigwaza ngezinsizi eziningi. Ngokuthanda imali abanye bahlubukile ke kukholweni ngokuthanda imali. Imali ngoba impande yakho konke okubi. Ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi, ukuyithanda imali. Abanye ke sebese ngenxa yakhona lokho, ngenxa yalokho abanye ngokuyifisa bahlubukile, bathi no, isiKristu is too straight, ngaba kuyafuba flexible kancane. Vele lalela, isiKristu kasilo, kasikho flexible ya. Ngenxa yokuyifisa abantu bahlubukile ekukholweni. Ngiyakutshela, bazifunela indlela ebanzi, baphuma entandweni kaMlimu, babamba lokhu, babamba lokhu. Ngenxa yokuthanda imali benza izivumelwano lomhlaba, benza lokhu nalokhu, benza izivumelwano loSathane, kwaqanjwa amanga amakhulu, so kwenza amaplani lobutsotsi lobuqili, besithi bafuna ukwenza imali, kanti yikuthanda imali okubachovayo. Kulungile, bayibambile imali, alright, benzile imikhuba, bayithola, benzile izinto baze bayiveza imali, kulungile, bayizuza, okay. Kodwa zwana ngikutshele, lithi izwi likamlimu lapha, bahlubukile kukholweni bona laba abenza izinto, sebetshisa iKristu, bezuza imali ngesihedeni, bephila impilo yomkoto, bethenga izinto ngomkoto, bephila impilo yobusela, eyobugebenga, eyokuqamba amanga. Lalela ngutshele, ngenxa yokuthanda ini? Imali. Ngenxa yokuthanda ukufuya, sebesenzi sebehlubukile ekukholweni, sebesukile endleleni, bazigwaza ngensizi eziningi. Uyezwa? Bazigwaza ngensizi eziningi. Khathesi bayakhala, phefumulo yabo ilambile, bedukile eqinisweni, baphumile endleleni ngenxa yokuthanda imali. Umhlaba mubi lo. Lalela sihlobo sami, umhlaba mubi. Usathane ngeke akunike iplani yokwenza into enhle, akula ngitsho, never, akula nto evela usathane right ngitsho. Usathane mubi wona nasekuqaleni khonale odlelana laye basop, umphefumulo wakho uyangena esihogweni, uyaphupha properly brother, uyafa nokufa, uyatshona emlilweni wesihogo. Abalandele umhlaba bazihlabile ke ngensizi eziningi, bahlubukile kukholweni, bahlubukile eqinisweni, bahlubukile endleleni kaMlimu, bazihlaba ngensizi eziningi, bahlubukile kukholweni, abasekho kuThixo, abasekho endleleni, sebehlubukile, abasekho ebungcweleni ngenxa yokuthanda umhlaba, sebebamba izinto ezingabanjwayo. UThixo abamukele njani? UThixo uthi phumani kibo, uthi yena futhi ningaphathi okungcolileyo. Uyamuzwa umlimi? Uthi abantwana bakhe bona laba abahlezi ezweni la, laba abazelwe kutsha, wabangcwelisa, bangaphathi okubi, bangaphathi okungcolileyo. Kodwa mayi babo, nampa abantu bathande izwe lezinto zabo, bathande imali, baze bahlubuka ekukholweni, ekugcineni bazigwaza ngensizi eziningi, sebelensizi, sebelohlupho ngenxa yokuthanda imali nokuthanda izwe lezinto zalo. Uthando lukamlimu lwathutha. Umlimu kahlalisani lo Satan, never. Enhlizweni yakho kumele kuhlale umlimu yedwa kuphela. Enhlizweni yakho kumele kugcwale uthando lukamlimu kuphela, ungathandi izwe lezinto ezisezweni. Siqhubeke, verse 11: kepha wena muntu kaThixo balekela lokho. Haleluya! Uyezwa mzalwane? Kuthiwa wena baleka khona lokho esikufundile lokho, kubalekele ukuthanda izwe, kubalekele ukuthanda imali, kubalekele izinkanuko eziningi eziyize, zibalekele izinkanuko ezonayo, zibalekele, ngoba zitshonisa abantu ekufeni nasekubhujisweni. Wena muntu kamlimu, verse 11, wena muntu kaThixo balekela lokhu. Ha ha, namhla siyambonga umlimu kulinkonzo yekuseni. Nankumsebenzi mKristu, mntakamlimu, kuthiwa baleka. Lalela, nxa uThixo esithi baleka, baleka brother. Nxa ilizwi likamlimu likuxwayisa, likunika instruction, so lisithi baleka, baleka, phuma entweni umlimi athi uphume kiyo, baleka lapho uThixo athi ubaleke khona. uLothi, lalela sihlobo sami, uLothi watshelwa ngumlimi ukuthi phuma Lothi nendlu yakho, phuma, iSodoma leGomora liyabhujiswa, phuma, baleka. Nanzelela sihlobo, nanzelela, nanzelela lokho. uLot nendlu yakhe, abantu abakhe labana bephuma lapha, kabaphumanga lalutho lweSodoma ngitsho lambijana so, ngoba size lapha emhlabeni siyize singazanga nalutho, kusobala siyakuphuma futhi singaphathanga lutho. ESodomus uNoah watshiya amasofa nxa yayekhona, lezitulo zalezo nsuku, lemfuyo yamhla lokho watshiya khona lapho, kaphumanga lalutho. Yikho uThixo esithi baleka, tshiya yonke into yamhlaba. Uyezwa? Ukuphila impilo engcwele, nxa ufuna ukuphilela umlimi, ufuna ukuyambona, tshiyo kwemhlabeni. Nxa ufuna ukubona uThixo, tshiya izinto zomhlaba, tshiya totally, yekela, phuma uphele emhlabeni, ungafumaniseki khona. Phuma eSodoma, phuma eGomora, liyakutshiswa ngomlilo. UThixo lapho uyasitshela ekuseni, uthi khepha wena muntu kamlimi, balekela lokho, baleka baba, baleka mama, baleka jaha, baleka ntombi. UThixo uthi sibalekele lezi zinto ukuze sibe ngcwele bazalwane, sibe mhlophe ngenhliziyo. Kasibalekeni. Hey madoda, nxa umlimi esithi baleka, asibalekeni madoda. He, asibalekeni, ulaka lukaThixo luyeza. Laba benza izinto ezimbi, uthi umbhalo, ulaka lukaThixo luyavuka ngenxa yalezi zinto lezi ezimbi, imisebenzi le eqanjwa lapha khona, lokhu okubi nenkanuko zomhlaba zona lezi. Lalela ngikutshele, zigofa zvinhu izvi zvinogofa hasha dzaMwari. Impilo le embi ehlanganisayo, exubanisayo, evoxayo, ivusa ulaka lukaThixo. Ngakho uThixo uthi namhle kuseni so, ngenxa yothando lakhe, hawu bakithi, khangelani uthando lolu, ngenxa yothando lwakhe umlimi uthi wena muntu kaThixo, wena ozelwe kutsha, wena okhonza uThixo, balekela lokhu. Asifundeke verse 11. Kepha wena muntu kaThixo, balekela lokhu, ulande ukulunga, igama lenkosi malibongwe, nokukhonza, nokukholwa, nokuthanda, nokubekezela, nobunene. Haleluya! Wena mntu kamlimu, balekela izinto zomhlaba, phuma ebubini, ungahlangani lazo izinto lezi, phuma. Ubiziwe wena, uThixo okubizileyo uyingcwele, nawe ubizelwe ebungcweleni. Yikho-ke balekela konke lokho okubi, ulande ukulunga, nokukhonza, nokukholwa, nokuthanda, nokubekezela, nobunene. Haleluya! Uyabona ke okubhekelwe kumKristu, nanzi izinto ezibhekelweyo, yikulunga, nokukhonza, nokukholwa, nokuthanda, nokubekezela, nobunene. Haleluya! Wena ke mntu kaThixo, balekela umhlaba, landa ukulunga, igama lenkosi malibongwe. Bese sithi kuverse 12 uThixo, yilwa ukulwa okulungileyo kokukholwa. Glory to God. Ubambelele ekuphileni okuphakade owabizelwa kukho, wavuma ukuvuma okulungileyo phambi kofakazi abaningi. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Sabizelwa khona lokho. Yes my brother, sibizelwe ukuphila okuphakade. Hallelujah. Sibizelwe ezulwini. Igama lenkosi malibongwe. Sibizelwe ukuzobona uThixo. Sibizelwe ukufika emzini kaThixo ophilayo eJerusalema elitsha, ondonga zalo ziyukuphila nezitrade zakhona yigolide. Hallelujah. Umzomangalisayo, yikho lapho esibizelwe khona ekuphileni okuphakade. Kuthiwa ke thina lapha amaKristu silwe ukulo okulungileyo. Haleluya! Kutsho ukuthi philani impilo engcwele. Phila ke impilo engcwele mzalwane, ulwe ukulo okulungileyo, ubambelele ekuphileni okuphakade. Uyezwa brother? Umhlaba nobusithi woza lapha mbijana, yala wena. Kule vesi kumazwi ahlakaniphileyo lithi, ndodana yami, uma izoni zikuyenga ungavumi. Ndodana yami, nxa izoni zikuyenga ungavumi. Wena bambelele ukuphileni okuphakade, igama lenkosi malibongwe. Mzalwane othandekayo, wena ophumile ezweni, bambelele ukuphileni okuphakade. Umhlaba noma ungaze ukubize, noma ungaze ushaya ukhwelo, noma ungaze ushaya ivokloklo, umhlaba ukubize ngalokhu, ukubize ngotshwala, ukubizela amanga, ukubizela abafazi, ukubizela amadoda, ukubizela imfuyo embi. Lalela mhlobo wami, wena yala konke lokhu, nqaba wena, yala. Uzwile, sihlobo esithandekayo, okumele ukwenze nanku: bambelela ekuphileni okuphakade. Igama leNkosi malibongwe, haleluya. Bambelela ekuphileni okuphakade. Yeah, sabizelwa kukho. Igama leNkosi malibongwe. Lapho uJesu athi yena, "Zanini kimi nina nonke nikhatheleyo nenisindwayo, ngoniphumuza." Wayesenzela khona lokhu uJesu, esibizele kuphileni okuphakade. Sesifikile, uJesu wathethelela izono zethu, sasesingcweliswa inhliziyo. Igama leNkosi malibonge. Samfuza uThixo, haleluya, ngobungcwele nangokulunga. Manje nxa sesinjalo, sihlobo sami, kuthiwa lapha sibambelele ekuphileni okuphakade, silwe ukulwa okulungileyo, haleluya. Yes, sibambelele ekuphileni okuphakade. Kuthiwa kubanjelelwe nje ngoba zikhona izinto ezifuna ukukukhipha khona lapha. Umhlaba uthi yekela, abafowenu bathi yekela, odadewenu bathi suka khona lapho, uyihlo uthi ungakhonzi wena, ungayekela amadlozi akini, uchiyelena amadlozi. Lalela, mKristu, ungezwa inkulumo yona leyo, ungabezwa bona laba abafuna ukuthi wekele ukukhonza umlimi. Ungavumi, bambelela ekuphileni okuphakade, haleluya. Hold on to eternal life. Uzwile, ntombi yakithi? Bambelela ekuphileni okuphakade, noma besala, noma bephika, noma sebekunqanda ngaliphi, noma besithi wena lokho wakhonzayo kawusasilaleli. Yes, kuvele kunjalo. Imikhuba yesintu zabantu ayisiyo engenisa ezulwini, kodwa ubungcwele besiminya. Igama leNkosi malibonge. Ngena ke kule ndaba le yokungcweliswa kwenhliziyo, uphile impilo engcwele. Ungavumi ukuthi umhlaba ukungcolise ngenkulumo nangezenzo nangezinto zomhlaba. Ungavumi, kumele ube mhlophe ngenhliziyo. Yikho kuthiwa ubambelele kuphileni okuphakathi. Nxa ubambelele kuphileni okuphakathi, uyazihlanza wena. Igama leNkosi malibongwe, haleluya. Kuthiwa lapha yilo ukulwa okulungileyo kokukholwa, ubambelele ekuphileni okuphakathi wabizelwa kukho, wavuma ukuvuma okulungileyo phambi kofakazi abaningi. Glory to God. Verse 13. Ngiyakuyala phambi kukaThixo ophilisayo konke, naphambi kukaKristu Jesu owaqinisa ukuvuma okulungileyo phambi kukaPontio Pilato. Amen. Ngiyakuyala phambi kukaThixo ophilisa konke, naphambi kukaKristu Jesu owaqinisa ukuvuma okulungileyo phambi kukaPontio Pilato, ukuba ulonde umyalo ungenabala. Uyezwa? Ungasoleki, brother, kuze kube ukubonakala kweNkosi yethu Jesu Kristu. Amen, haleluya. Ilwa ukulwa okulungileyo, ubambelele kuphileni okuphakade, ubusulonda umyalo ungenabala. Uyezwa? Ungasoleki, my brother, kuze kube ukubonakala kweNkosi yethu uJesu Kristu. Ungasoleki, ungelabala. Amabala uwathatha emhlabeni, amabala uwathatha ezintweni zomhlaba. Ungalandela inkanuko zenyama, ulandele inkanuko yezwe, ulandele ke ukuthanda imali, uzathiywa yimjibila kaSathane, usisiba lamabala. Ungaba lamabala, suwephulile umyalo wenkosi. Kanti lapha umoya kamlimi uthi usiyala phambi kukaThixo ophilisayo nakuJesu Kristu ukuba sigcine umyalo singelacala. Ngamanye amazwi, siphila impilo engcwele. Eyakho injani? Uphila impilo engcwele? Wena uphila njani? Umi njani? Uhamba njani? Uhlezi njani empilweni? Khangela umhlaba ke, umhlaba ke kumi njani ngomhlaba? Awulandawo umhlaba enhliziyweni yakho? Kawuyinikanga yini umhlaba? Awuyinikanga esinye isitulo phakathi khonapha empilweni yakho? Phuma emhlabeni. Kusuka khathesi kuthiwa sibaleke. Baleka, ngiyakutshela, baleka. UThixo esitsho njalo, gijima, qalisa khathesi. Ungaqalisi sesiqeda ukutshumayela, wohle ubaleke khathesi. Haleluya! Ngenhliziyo yakho baleka khathesi. Balekela izinto zomhlaba, inkanuko zakhona, nokuthanda imali, nokuthanda konke okubi, konke okwelizwe. Baleka, suka, ulonde imiyalo, ubambelele kuphileni okuphakade njengoJosefa wala ukwenza isono lomfazi kaPotifa. Wala uJosefa, wala, wabambelela ekuphileni okuphakade. Uyabona, nawe yala ukwenza isono, yala ukubamba umhlaba ungathinteki. Ya, nxa kubuya umuntu esithi lenza isono, wale, uphike, ubaleke lawe njengoJosefa, ubambelele ekuphileni okuphakade. Ulonda umyalo ukuthi ube ungenabala, ungasoleki kuze kube usuku lwenkosi yethu uJesu Kristu. Inkosi mayikubusise. Asifunde lapha incwadini ka2 Timothy chapter 2. Hallelujah. 2 Timothy chapter 2. Nansi impilo yomuntu ongcwele. Nansi impilo ekwenza ube mhlophe ngenhliziyo. 2 Timothy chapter 2. Igama lenkosi malibongwe. Siqale ukufunda kuverse 22. 2 Timothy chapter 2 verse 22. Kepha balekela izinkanuko zabatsha, ulande ukulunga, nokuqiniseka, nokuthanda, nokuthula kanye nabakhulekayo enkosini ngenhliziyo emhlophe. Kepha xwaya imibuzo yobuwula eyize, wazi ukuthi ibanga ukuphikisana. Kuyifanele inceku yenkosi ingaphiki inkani, ayibe mnene kubo bonke, ifundisa, ibekezela ekuhluphekeni. Uyakuzwa lokho? Ibaluleke ngenyewe abamelene naye, ukuba mhlawumbe uThixo abanike ukuphenduka, baze bazisise iqiniso, babuye baqonde, basinde ogibeni lukaSathane, babhajiwe uye ukuba benze intando yakhe. Wena mntu kamlimu, kuthiwa baleka lani batsha, lalelani amazwi kamlimu. Kuthiwa balekela inkanuko zabatsha, ulanda ukulunga. Uyezwa batsha? Akubaleke badala kuphela, lani batsha futhi. Yes, balekelani inkanuko zabatsha. Ziningi izinto ezifuna abatsha. Umsathane ufuna abatsha, umhlaba ufuna abatsha, izono zifuna abatsha, konke okubi kufuna abatsha. Uyezwa? Kodwa lapho uThixo lapho uthi balekela inkanuko zabatsha, baleka, gijima, baleka, phunyuka. Nansi indawo yokubalekela, kuthiwa balekela inkanuko zabatsha, ulande ukulunga. Muntu omtsha, glory to God, ulande ukulunga, nokuqiniseka, nokuthanda, nokuthula kanye nabakhulekayo enkosini ngenhliziyo emhlophe. Uyezwa mzalwane? Yona leyani inhliziyo emhlophe okuthiwe ngumbhalo, babusisiwe abamhlophe ngenhliziyo, ngokuba bayakubona uThixo. Gijimela lelo xuku elabakhonza uThixo ngobumhlophe benhliziyo. Bona labo, they are assured and guaranteed that if they serve the Lord in the purity of their heart, they shall see God. Nawe ke mntu omsha, balekela inkanuko zabatsha, ugijime lapho uqonda ukulunga, ugijimele kuleli xuku elikhonza uThixo ngenhliziyo emhlophe. Uyabona, nxa kuthiwa kule xuku elikhonza uThixo ngenhliziyo emhlophe, kusobala abantu bakithi ukuthi kulelinye ixuku elingakhonzi ngenhliziyo njani? Emhlophe. Abakhonza behlanganisa izono lokukhonza, balunga ngesonto kuphela besiya enkonzweni. Worse, ngesikhathi se-lockdown bengaye enkonzweni. Worse, ukulunga kwabo ngokwangaphandle. Uyabona, asikhulumi ngama-morals. We are not talking about good morals or good behavior. We are talking about something deeper than that. Morals are outward. Morals are only characteristics of people that are depicted outside of them. Kodwa ubungcwele besiminya, glory to God, buphuma enhlizweni engcwelisiwe ligazi likaJesu. Igama lenkosi malibongwe. Ubungcwele, ukulunga, lokho okutshiwo lapha yilokho okuvela enhlizweni engcwele, okuthela izithelo zikamoya, glory to God. Yikho lokho kuthiwa sigijimele khona batsha, ebantwini laba abakhonza umlimu ngenhliziyo emhlophe. Sibalekela inkanuko zabatsha, silanda ukulunga nokuqiniseka nokuthanda nokuthula kanye nabakhulekayo enkosini ngenhliziyo emhlophe. Kuthiwa lapha sixwaye nemibuzo yobula eyize. Ukwazi mzalwane ukuthi imibuzo yona leyo ebula ize ibanga ukuphikisana. Kuyifanele inceku yenkosi ingabi iphika inkani, kayibe mnene kubo bonke, ifundisa, ibekezela ekuhluphekeni. Uyamuzwa umuntu ongcwele? Haleluya! Ufuze uJobe, indoda yasendulo eyayimazi uThixo, iphila impilo engcwele. Lithi iBhayibheli exwaya okubi. NgeBhayibheli lelimi lesishona lithi lona ayinjenga zvakaipa, glory to God. Nxa ebona okubi wayekunjenga, ebona isono enjenga. Kutsho ukuthi wayeqaphele ukuthi agcine umyalo, alonde umyalo, alonde ilizwi likamlimu, ukuze angabi lento esolekayo kuye, angabi nabala, angabi natshatha, angangcoliswa ngumhlaba. Igama lenkosi malibongwe. Nathi kumele sibe njalo, ngoba uKristu usifuna ukuzivezela ibandla elimhlophe, elihlanzwe ngegazi lemvana, elimhlophe, elingenabala, elingenambimbi, elingenanto enjalo. Leli bandla leli livela ngesinyathelo lesobungcwele, glory to God. Benziwe babe mhlophe ngenhliziyo, bamfuze uThixo. Silapha ezweni so bazalwane, khangelani bantu bakithi, umuso ongaka wokuthi sisezweni sifuze uThixo. Igama lenkosi malibongwe. Kuthe kucineni sizambona phela uThixo, sizambona wasifelayo. Haleluya! Babusisiwe abamhlophe ngenhliziyo, ngokuba bona uThixo. Haleluya! Nanku umbhalo, Titus chapter 2 verse 11 and 13. Sizwe ngale impilo engcwele, zihlobo zami. Glory to God. Chapter 2, incwadi kaTito chapter 2. Incwadi kaTitus chapter 2, sifike khona masinyane, iseduze lo Timothy khona lapho nje. Unga ingasekudla kukaTimothy, to the right hand side, ungathi page nje uyafika. Chapter 2 verse 11 sifike ku 13. Ngokuba umusa kaThixo wokusindisa waziwa ngabantu bonke, usifundisa ukuba sidele okubi, amen, nezinkanuko zomhlaba, sihlale ngokuqonda nangobuqotho nangokulunga ezweni esikulo, sibheka ithemba elibongekayo nokuvela kobukhosi bukaThixo omkhulu nomsindisi wethu uJesu Kristu. Haleluya! Ngowazinikela yena ngenxa yethu ukuze asihlenge ebubini bonke, asihlanze sibe ngesakhe isizwe, sikhuthale emisebenzini elungileyo. Igama lenkosi malibongwe. Haleluya! Nanka amazwi amangalisayo omsebenzi lapho uThixo asenzela wona ngegazi likaJesu. Akufunde futhi uverse 14. Owazinikela ngenxa yethu ukuze asihlenge ebubini bonke. Ngamanye amazwi, ukuze asizale kutsha. Ye, siqhubekele phambili. Asihlanze, ngamanye amazwi asingcwelise, glory to God, sibe ngesakhe isizwe. Haleluya! Sikhuthale emsebenzini elungileyo. Uyabona ke, ungazalwa kutsha, ungangcweliswa, uyaba isizwe sikaKristu, amen. Bese sikhuthala emisebenzini elungileyo. Sesishiyana lo mhlaba ke. Sesiphambana lelizwe. Nxa lisiye empumalanga, thina siye entshonalanga. Nxa lisiye enyakatho, thina siye eningizimu. Uyabona, siphambane lomhlaba. Haleluya! Siphile emhlabeni kodwa singasibo bezwe. Haleluya, glory to God. Asengikhumbuza amazwi amanye ayengawezwa ngobaba. Uthi yena umKristu njengedada phezu kwamanzi. Idada liyatshona emanzini kodwa liphuma linjalo amanzi, insiba zalo zingamanzi. Loba sihlala emhlabeni, ukuthi umhlaba ungasingcolisi, mzalwane. Wena balekela inkanuko lezi, ngoba uhlengiwe wena, ngoba uhlanziwe wena, wenziwa, haleluya, waba isizwe sikaKristu. Igama lenkosi malibongwe. Isizwe sikaKristu ke sikhuthala emisebenzini elungileyo. Igama lenkosi malibongwe. Khuthala ke, mzalwane. Nansi intshumayelo, nanka amazwi, nansi lemibhalo ekukhuthaza emisebenzini elungileyo. Njengoba selikukhanyisile ilizwi likaMlimu, uThixo sekukhulumile, sokukuwe ke. UThixo uthe baleka, thatha inyathelo kubaleke. UThixo uthe phuma kibo, phuma ke, brother. Ufuna ukuyabona uThixo? Babusisiwe abamhlophe ngenhliziyo, ngokuba bayakubona uThixo. Babusisiwe abamhlophe ngenhliziyo, ngokuba bayakubona uThixo. Phuma ke emhlabeni, yilwa ukulwa okulungileyo, bambelela ekuphila nokuphakathi. Hallelujah, glory to God. Ukhuthale emisebenzini elungileyo. Ungabheka omunye umuntu, ungabheka umfundisi, ungabheka umngane, ungabheka isihlobo sakho, kodwa bheka ilizwi likaThixo. Haleluya! Lithini ilizwi likaThixo? Lithi simbheke uJesu, umqalisi nomfezi wokukholwa kwethu. Igama lenkosi malibongwe. Nanku umthandazo ongawuthandaza nawe namhla, uThixo akubusise, akwenzele isicelo sakho. Haleluya! Asivule kuzihlabelelo, sihlobo sami. Gijima sifike kuzihlabelelo. Umthandazo wathandazwa nguDavida ngendlela emangalisayo, esebonile ukuthi yes, kumele ngibe ngcwele. Glory to God, haleluya. Esebonile ukuthi kumele abe ngcwele, wathandaza. Nanku umthandazo wakhe, uthi lapha, kulungile, siqalise kuverse 1. Ngihawukele, Thixo, ngokomsa wakho, ngokobuningi bobubele bakho mawuhlangule iziphambeko zami. Mawungihlanzisise kakhulu ebubini bami, ungihlanze ekoneni kwami. Ngokuba ngiyazazi iziphambeko zami, nesono sami siphambi kwami ngezikhathi zonke. Ngonile kuwe wena wedwa, ngibenzile lobu bubi emehlweni akho, ukuze uthiwe ulungile ekutshumayeleni kwakho, uhlanzeke ekwahluleni kwakho. Bheka, ngazalelwa ebubini, nasekoneni umame wangithabatha. Bheka, uyathanda iqiniso ngaphakathi, kuthe kusithekeni wongazisa ukuhlakanipha. Lalela amazwi akhe omthandazo kuverse 7: ngihlanze ngehisophe, ngoba ngihlanzekile, ngicwengisise, ngoba mhlophe kuneqhwa. Haleluya! Uthi yena uDavid eqhubeka, ngizwise intokozo nenjabulo, ukuze amathambo acobozileyo ethabe. Fihla ubuso bakho ezonweni zami, uhlangule ububi bonke bami. Verse 10: mawungenzele inhliziyo ehlanzisekileyo, Thixo, uvuse umoya oqinisileyo ezibilini zami. Haleluya, glory to God. Uyakhala uDavida ngoba ebonile ukuthi kumele ahlanzwe. Ohlanzayo nguJehova. Haleluya! Ohlanzayo nguKristu. Yikho wafa ngaphandle kwesango ukuze abanze abantu babe ngcwele, ukuze abahlanze, wafa ngaphandle kwesango. Manje nawe ungathandaza njengoDavida. Uyacela ukuthi athethelele iziphambeko zakhe. Uyamuzwa khuluma ngezakhe izona azenzileyo, abese sithi lesono natural lesiyani, sin nature liyana, kumele sihlangulwe, sihlanzwe ligazi likaJesu. Udlulela phambili athi yena, ngihlanze ngeyisophe. ngoba ngihlanzekile, ngicwengisise ngoba mhlophe kuneqhwa. Ngenzela inhliziyo ehlanzekileyo nomoya weqiniso ezibilini zami. Sihlobo esithandekayo, nanka amazwi ongawasebenzisa emthandazweni khathesi usondela kuThixo ukuze ube mhlophe ngenhliziyo, ngoba babusisiwe phela abamhlophe ngenhliziyo. Sitsheliwe lapho ukuthi bayakubona uThixo. Lithe ivesi ngelinye ilanga lapha, samani nihlale kahle nabantu bonke, nibe nobungcwele, angeke ibone inkosi noyedwa engenabo. Manje sifuna ukubona uThixo. Lalela sihlobo sami, zithobise phambi kukaThixo, ucele akuhlanze namhlanje, ucele ahlanze inhliziyo yakho, ahlanze umphefumulo wakho, ahlanze umoya wakho, ukuze ube mhlophe ngenhliziyo. Ye, igazi likaJesu likhona ukukuhlanza kukho konke ukungcola okomzimba nomoya. Khathesi nje ziphosele echibini legazi likaJesu, ziphosele kuJesu weNazaretha, uza kuhlanza ube mhlophe, ube mhlophe ngenhliziyo. Wena ongakangcweliswa uza kungcweliswa ube mhlophe ngenhliziyo, asuse isono kuwe. Glory to God. Ukuze ithe ekugcineni uyembona uThixo. Nawe mzalwane wami, nanti ithuba esilenzelwa ngumlimi khathesi kulizona lezi zikhathi ezimbi esiphila kizo khathesi. So thina esifikelwe izinsuku zokugcina, lalela mhlobo wami, kumele inhliziyo zethu zihlanziseke zibe mhlophe. Manje namhla ekuseni sondela, glory to God, kulomthombo ogelezele bubanzini. Haleluya! Ujulile ubanzi umthombo lo, ugcwele igazi likaJesu elihlanzayo, kungabi khona uvalo ngesono. Namhla ekuseni uThixo uzimisela ukuthi akwenzele umsebenzi khona manje nje, lapho khona lapho uJesu khona, lapho khona lapho ungazithobisa khona khathesi, udabuke enhliziyweni. Yes man, umphefumulo wakho ube ngowaphukileyo, othobekileyo, odabukileyo. UThixo kayikukudela, uzakuzwa akuhlanze ngegazi likaJesu Kristu weNazaretha, ube mhlophe ngenhliziyo. Inkosi mayisibusise sonke. Nanti ilizwi likamlimi elihlanzayo, malikwenze ube mhlophe ngenhliziyo ngokulizwa ke. Abafundi batshelwa inkosi, kwathiwa lina senihlambululekile ngamazwi engatshoyo kini. Manje nathi ke, nxa uJesu ekhuluma kanje, nxa ilizwi likhuluma kanje, uThixo usebenza ngelizwi lakhe. Uthini ke mzalwane wami? Uthini ke mhlobo othandekayo? Nanti ilizwi, sondela ke khathesi, zinikele enkosini, fika kuJesu ngenhliziyo ethobekileyo, ngenhliziyo yaphukileyo, fika kuye ngezinyembezi, ncenga enyaweni zakhe. Haleluya! Uzahlangana nawe akwenzele isifiso senhliziyo yakho. Asithandaze. Siyakubonga Baba, siyakubonga ngezwi lakho Nkosi. Sukhulumile Baba, hlangana nathi ke Baba. Bona ke Thixo wami inhliziyo, nguwe ohlola inhliziyo Baba. Sinike komunye nomunye njengokucela kwakhe. Uhlanza inhliziyo size sibe mhlophe Baba, kuphela imisebenzi emibi, kuphela amachatha, kuphela amabala, sibe mhlophe ngenhliziyo ukuze sikubone Thixo wami. Ngiyabonga Thixo, busisa ibandla lakho ke Jehova, busisa nabazwileyo bonke. Welula isandla sakho usebenze Baba phakathi kwethu, uzale kutsha, ungcwelise, wembese ngamandla kaMoya oyingcwele, uphilise bonke abagulayo. Igama lakho libongwe Baba. Sicela lokhu konke ngokukholwa egameni likaJesu Kristu minjalo kuze kube phakade. Amen. Asikhulekeni sonke. Lalela, nxa uThixo esithi baleka, baleka brother. Nxa ilizwi likamlimu likuxwayisa, likunika instruction, so lisithi baleka, baleka, phuma entweni umlimi athi uphume kiyo, baleka lapho uThixo athi ubaleke khona, ngoba size lapha emhlabeni siyize singazanga nalutho, kusobala siyakuphuma futhi singaphathanga lutho. There must be a difference, a distinct difference. Between a child of God and a child of the devil. Laba babili abalabuhlobo, abahlobananga ngitsho. Kuphi ukuzwana kanti komhedeni loMkristu? Lalela ngikutshele, sihlobo sami, phuma ezweni, phuma ebantwini ababi, yekela izinto zakhona, chiyana labantu ababi, phuma endleleni zakhona, lenkulumo zakhona, lezenzo. Ubizile ungcwele, nawe futhi kumele ube ngcwele. Ithuba esilenzelwa ngumlimi khathesi kulizona lezi zikhathi ezimbi esiphila kizo khathesi, so thina esifikele izinsuku zokugcina. Lalela mhlobo wami, kumele inhliziyo zethu zihlanziseke, zibe mhlophe. Manje namhle kuseni, sondela. Glory to God.